Yes, massakkut Norsaq HC arsaq aallartinnialerpaat, unammineq. Angutiginersimasut unamminerat. Uani tamarmik ataasiaannarlutik unamminikuuneranni GSS marlunnik pointeqartoq, Norsaq HC ataatsimik aamma unammereersoq suli pointinnanngitsoq. Tukinnguteqaratik immikkoortumi siullermi. Nammineq sukkassuseqqisinnaasartik atorlugu arsarusaarnikuupput, naluara suna pissutaanersoq. Imaassinnaavoq unamminerup naggatissaanut angummateriaraluarsinnaasoq, kisianni aamma unammisaat piareersarluarsimajuaannartut, imaassinnaavoq taakkua amerlasoorpassuarnik isertitsinernik qimataaqqunnatik taamatut arsarujoortut. Tassa maannakkut immikkoortumi siullermi GSS aamma målinik arfineq-marlunnik siuaqqanikuuvoq, aammalu aana inuusuttaat isersimaqqaartoq immikkoortumi aappaani. Lars Mumu Jeremiassen isertitsivoq. Tassa Taatsiarput Villadsen maannakkut aamma GSS-imi isersimaqqaaqqippoq, muminnerani paasitinneqarpugut tassa målmandiilluartaqisoq Isak Olsen ippassaq kiinarortinnermi kingorna niaqqumini ippigisaqalaarsimagami immaqa sapillattulaarsimanngikkuni arlaatigut taamaariarmat ullumikkut unamminermi peqataanissaq ilimagivallaanngilaa. Karl Brandt pissorujussuarsinnarluni isertitsivoq. Akutaanna Kreutzmann. Muusarannguaq. Norsaq HC immaqa pausernermini eqqartorsimasinnaavaat forsvari. Eqqumaffiginerusariaqarlugu. Akutaanna Kreutzmann. Muusarannguaq. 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 Ostermann Søholm isertitami piginngissaat, isertippaa. Suli takunngilagut uani unamminermi qatanngutigiit Heilmannikkut aamma GSS-ip unamminerani pingaarutilerujussuarmik inissittartut. Aammalu ullumikkut aamma Super Lars aamma suli isertinneqarsimanngilaq, Lars Ole Lyberth, taakkua naluara arlaannik sipaarneqarnersut. Assaala. Sipaarneqarsimariaannaapput. Aamma GSS-ikkut unittaqartaramik pitsaasunik taamaattumik aamma. René annappaa, René Abelsen Petersen. Aqqalu Sandgreen isertitseriaruttortoq. Karl Brandt. Mads Henrik Jakobsen, kiisalu Aqqalu Karaima silataani tuniorapput. Makillusi. Mauqaluppaa. Kisianni maluginiakkanni aamma stregi paarilaartorujuugamiuk tujuuluaraa nusunneqaqattaarluni. Aap. Aqqalu Karaima. Mads Henrik Jakobsen. Rundgang. Saallarluaraangami. Ja. Sukkassuseq tigoreerlunga tigusimagaangamiuk. Kusanartorujussuarmik isertitsisarpassaa. Uni, annaassilluarpoq. Karl Brandt, isertinut pingajussaat isertereeraa. René Abelsen Petersen, asseeqqippoq. Målini nikingassutaasut arfineq-marluupput. Muminnermisut suli amerlatigipput. Qanormita maannakkut rundgang. Karl Brandt. Unamminerup immikkoortuni siullermut sanilliullugu maannakkut Norsaq HC-kkut saassussinermi sukkassuserinikuusaminnik sukkanerulerlutik. Ilaa, saassussiniarsaripput. Imaassinnaavoq tassa unamminerup minutsini marlunnaani taassooq. Aap. Aamma ersarikkami. Aamma akuerivaa nammineq. Suu. Karl Brandtip aappassaat. Minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Arsarneq sukkatsiallammat. Ilaa. Minutsini marlunni anisitaasoqareerikatappoq. Tassa ippassaq unamminermi pikkunaqisumik minutsini marlunni anisitaasorpaalussuaqarnikuuvoq. Usaannguaq nunaqqatiminut. Akutaaneq Kreutzmann. Aammalu. Abelsen Petersen. Inissilluartorujussuuvoq aasiit. Iserluaqaaq. Målmandeqataa Brian Larsen arsarluareersoq Rene Abelsen Petersen aamma iserami aamma arsarluarpoq. Arsaq. Ajorsimanngilaq. Kanuka Reimer. Mads Henrik Jakobsen, kiisalu Malik Rosing maannakkut qanermita iliorniarsappat ikinnerusullutik saassussipput maannakkut. Malik Rosing. Uninngasorusilaariarlutik aasiit tassanngaannaq allarisaassajunnarsippput. Asoq uani ala. Ajutuulaarpasikkami Kanuka Reimeri. Arsaq immaqa nipputtoq kiataani. Ilaa. Aasiammioqataalu imminnut qungujulaarpasikkoq. Aasiammiorpassuugunik. Ilaa. Unamminermi. Imminnut nalunngitsuupput. Soo, ilaa. Iligiinnikuupput aamma ilaa. Soo. Qungujuinnarput. Ilaa. Immaqa imminnut taamaalillugu sarpua. Ilaa. Assiluumivara. Kanuka Reimer. Mads Henrik Jakobsen ungasianik. Ai. Taatsiaq Nielsenillu inissilluagaq. Asserpaam. Tassa målinik ingassutaasut arfineq-marluiuarsinnarpoq maannamut. Taatsiaq asseqqippoq. Qanormita, Akutaaneq Kreutzmann. Sanarput. Tunniutereerneq Malik Rosing sukkaqaaq, Malik Rosing. Yes. Tassa. Isertitami sisamassaat isertippaa, målinik ingassutaasut arfinilinnianngorput. Immaqa qaminnganarilaarsimavaat GSS-ermiut ikumasorujussuullutik. Ilaa. Ilaatigut. Aamma arsartaraluarput. Ukua Norsakkut. Lars Momo Jeremiassen isertitami sisamassaa. Namminneq sukkassuserisinnaasartik, aqussinnaasartik atorlugu arsaramik, unammisaminnut sunniuteqarpasipput unammisaannut. Ilaa. Nillungasutut arsaramik, kisianni arriitsunnguamik aallartissinerlutik sukkatserisaartarput. Ilaa, soorlu uani. Soo. Sukkatseriivilluni arsaq parsialeraluarpaa Karl Brandtip, taamaaligaangami iluatsittorujussuusarpaa. Ilaa. Aana, iluatsinnaguli. Akutaaneq Kreutzmann. Musaarannguaq Akutaaneq paarlatsikkiartorpoq. Allaamasortarinikuusaat immikkoortumi siullermi isertinneqarpoq. Steen Klaas Møller. Musaarannguaq Ostermann Søholm. Lars Momo Jeremiassenilu. Steen Klaas Møllerilu periarfissarsiorput. Aana, iserluartorujussuuvoq una. Alloqarpallaalaaginnarami. Kaajallariarnermini sisamariit allortorpasikkami. Ilaa, soo. Kisianni kusanaqaluaq. Avataaninngaanniit måleriaqattaartunik takunngilagut GSS-iminngaanniit pulaniaqattaaginnaavilaarlutik, Ilaa. Unamminermi saassussiniaqattaarput. Susoqanngilaq. Oj, assa. Assa, aammami. Assa, pissuttoq, inuusuttaat, ila, aammami inuit Gamesertartuugami. Nuusarannguaq. Lars Mumu Jeremiassen inuit Gamesertartuugami. Aap, usimi, ila, maani, suu. Avannaata Gamesertoqarnerani. Takutitsilluartut ilagaat Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisuni. Lars Mumu Jeremiassen. Immaqa immannguaaginnarluni uani. Tassa arsaq kataallattaalaartarpaat Norsaq HC-kkut. Fremgang, Norsaq HC. Karl Brandt. Ai, au. Ala. Taamatut isertitseriartarnera. Suu. Sakkortusarpoq, suu, akunnat, ila. Sten Klaas Møller. Tassa. Oo, tassa. Lars Mumu. Takullattartalerniarutsigu siunissami tupinnartussaanngilluinnarpoq. Ila. Timersornikkut pikkoriffini ulikkaarpoq. Strafferlutik maannakkut GSS-ikkut isertitseriassapput. Sten Klaas Møller, qanormita? René Abelsen Petersen. Aallartilluartorujussuuvoq uani unamminermi isertinneqarnermi kingorna. Assigisaqattaartorujuuvoq. Assigisaqattaartorujussuunngikkaluarpat målini nikingassutaasut annertulaartorujummik nikingasimasinnaassagigaluarput. Ila. Maannakkut målini nikingassutaasut arfineq-pingasuupput. Målmandertik ikiortariaqarpaat forsvarimi. Angummanniassagunik. Suu. Finalimut suli periarfissaqarusukkunik. Sten Klaas Møller. Strafferluni aamma isertitseriartussanngoqqippoq. Pissereersoq asseramiuk. Tamatumuunakkummita. Ittannertaat immaqa taamanna oqarutta. Lars Ole Lyberth, qanormita? Aamma. Oi, ajunngippoq ini. René Abelsen Petersen assillualaavikkaluarpoq. Isertitsivoq nummer 7, Lars Ole Lyberth. Nuummiikkaluarutta immaqa mikrofonikkut oqartoqarpalussangaluarpoq super. Ila. Målini nikingassutaasut qulaaluaapput maannakkut minutsit 13 tungaanut ingerlanermi. Aamma isertippaa. Mads Henrik Jakobsen tallimassaat isertitsivoq. 11, Mads Henrik Jakobsen. Dommeri pikkoripput. Inuusutsigalutik. Ila. Takunnilluaqattaarput. Assut. Una unammineq ingerlappaat naliliilluartaarlutik. Timersortarfimmut isaallattaalerput isiginnaariat. Tassami tulliupput Nagdlunguup arnartai pingaarutilimmik Nuup arnartaanut unammissamaarput nalunaaqutaq arfinermut. Muusarannguaq Ostermann Søholm. Aqqalu Sandgreenimooreeraa. Isuatungaanut Super Lars. Isertitsinngitsoorpoq. Malik Rosing isertinneqaqqippoq aamma maannakkut Norsaq HC-mi. Angummakkiartuaarsinnaapput isertitsisaraluarunik Norsaq HC-kkut. Ila. Målmandia unammilluartorujussuuvoq. Assigisaqattaartorujussuuvoq. Uanili isertitsiniarnermi ajornartorsiut annertuneruvoq Norsaq HC-mut. Assa. Lars Ole Lyberth. Kontrarluni, suu. Strafferluni iserami. Isersimalaaleraluartoq aamma maannakkut ingerlaannaq René Eriksen Petersen iseqqippoq. Ila. Taamaasillutik minutsit 15-inngoriartortut GSS-ikkut siuaqqapput. Målinik qulingiluanik. Qanoq Reimer? Takuuk. Assaarsuaruna. Kanoraangamiuk, ila, qanoq immik. Suu. Angerujunngilaq Aqqanuka Reimer kisianni sakkortoorujussuarmik isertitseriartarpoq. Una aamma ullumikkut aallartilluarnikoq. Piumassuserujussuarmik pigisaqarluni aallartikkami Sten Klaas Møller. Ikumavoq assut. Ila. Takutitserusussuseqarluni. Arsarpoq. Rundgang. Tassa akersuupput. Ila. Assigiinngitsunik oqaluttuartilaarluni aamma ajunngilaq. Ila, ilumut aamma. Qanoq ilissinersoq. Suu. Pissanganarsisoortarami. Suu. Timigut aalarilittarput. Sten Klaas Møller. Arsarneq sukkatsiallakkaangat inersuanni ippattarpoq. Ila. GSS arsaq suli ingerlappaat. Muusarannguaq. Lars Mumu. Sten Klaas Møllerilu silataani tunioraapput. Ammaalluarpaa Nerine Eriksen Petersen. Arsaq kaavisilaarlugu isertitsivoq. Tassa forsvari taamanna aktivererniartaramikku tiguaaniarsaralutik taava fløjit periarfissanitsittarlugit. Eriksen Petersen. Qanormita maannakkut iliorlutik. Ila. Isertitsiniarsarissappat. Karl Brandt, Aqqanuka. Oh. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq asserlugu. Tummarlugu assersuisoqarsimammat strafferluni isertitseriartussanngorpoq Norsaq HC. Mads Henrik Jakobsen. Målinik nikingassutai quliupput. Quliiluaannanngortissanerlugit. Ja. Isertitseriallaqqittarpoq straffemi taanna. Akunnattuunganartunnguamik sakkortusaarani. Målmandip sumi inissisimanera qanorlu nikerialernera takusinnaalluarlugu. Ila. Isertitseriartarpoq. Tuaviuteqarani. Tassa unammineq una aallartikkamili sakkortoorujussuuvoq oqaatigisassaanngilaq. Imminnut sissuerput aamma. Ila. Norsap sukkassuseq atugaa GSS-ip atuleriasaarpasilaajusattaramioq. Ila. Taamaattumik. Tassa Norsakkut ajunngilaq taamanna ingerlaannarlik. Muusarannguaq. Aamma. Ostermann Søholm. Tallimassaa isertitsivoq. Team timeout. Immaqa imertulaarniarsimapput. Ila. Qanormigooq. Forsvari iluatsikkiartulerpoq. Uani kropsvindti atortorujuugamikku. Kropsvindti utaqqiinnaarneqaraangamik sunngitsoorlutik ingerlatiinnartarpaat. Taava stregi massakkut ammasorujunngortaqattaalerpoq aamma. Sassarfigiinnaavippaat, stregi friigiinnaavippoq. Eqqumaffigilaassuarput taanna. Fløj ammaatiluuminnassuagut. Taava bakkimukaqataaginnarlugu. Fløj inga måleriartaaqi. Ajunngilaq. Aqqanuka qanoq straffiliorpit? Straffe, straffe. Tunniutiinnarnialersaanngillat, suli aaqqiiniarsaripput uani, assersuinermi eqqartuinerutaqarput aamma stregertik eqqasaqattaartut eqqaallattaarpaat. Tassa qeqqa matoqqatikkusunneruaa fløjillu ammatinnerullugit målmandiup iluarineqarpaa taanna. Kisianni taamaakkaluartoq. Tassa minutsit suli 12 unamminermi ammassinissaanut målinik ingassutaasut quliinnaapput tamanna oqarsinnaagutta. Angummassinnaanissamut periarfissaqarput kisianni angummanniassagunik uku eqqartukkatik iluatsilluinnartariaqarpaat. Målmandi arsarluareertoq ikiorluarnerusariaqarpaat isertitseriikkatillu aamma. Imatut iluatsittaqattaartariaqarpaat Norsaq HC-p assaaqqanunuk aqqanukaraa ima. Kusanartunik isertitseqattaarpassorsuaq. Tallimaraannaraluarpoq. Ai, straffissapput aamma minutsini marlunni anisitaassooq. Aamma utoqqatserpoq. Qujanartumik Rene Eriksen Petersen. Ajoquserpasinnginnami. Pele Lynge. Aamma. Rene. Ajornavippoq straffinik isertitsivigineqarunanngilaq. Ila. Aamma Brian Kvist, minutsini marlunni anisitaagallaqqavoq. Målinik ingassutaasut qulingiluaannaapput maannakkut minutsit 11 ingerlanneqartussaapput unamminerup sinnera. Aqqanukaraa ima. Malik Rosing qulaappoq. Muusaraannguup nukaa Inuujuk isertinneqarpoq. Tassa Pele Lynge angatalaavissorpoq. Uku immaqa isersimasut tamarmik GSS-ini isertitsereerput. Agguataarluarsimasorujussuupput aasiit GSS-ip isertitsisui. Ila. Kisianni taamaakkaluartoq Norsaq HC aamma assinganik. Aap, kisianni taatsiarput Villadsenip assingai amerlapput uani unamminermi. Ila. Aqqanukaraa ima, periarfissarnerup killinganut iluatsinngilaq. Assersupallattaramikku stregimut tunniutileraangami arsaq, taamaammat stregiulluni. Lars Mumu isuanoq Rene Eriksen Petersen. Ai. Kusanarluinnartumik målmandi qulaallugu, qulaasungarlugu isertitsivoq. GSS 33 isertitsivoq nummer 9, Rene Eriksen Petersen. Renep ullumikkut isertitami tallimassaat isertippaa. Tassa isertitsinersaagallarput Muusarannguaq Renelu tallimaraarsimapput taakkua GSS-imi. Aasiammiuinnaat. Aasiammiuinnaallutik. Aasiammiut ullumikkut ikattoqarput. Aana. Aana Kulak. Eqaappuassut. Aana. Lars Mumu Jeremiassen. Isertitami tallimassaat isertippaa. Aasiammiut aamma kinguaarinnguatsiaavippaat Lars Mumu. Taama soo. Ullumikkut Aasiammiorpassuuvoq. Ila. Ala, ai. Taatsiarpugut Villadsen. Piareersimalluarpoq aasiit. Sten Klaas Møller, Inuujuk Ostermann Søholm, Lars Mumu Jeremiassen, qanormita, isuanut, Pele Lynge, timmivoq. Periarfissamik tunineqallatuaraangamik isuaniittut periarfissaminnik atorluaasarput aamma GSS-ermiut. Ila. Forsvar siaartariaqarpaat, fløjini isaatitsinerulerput. Naa eqqaagaluaraat. Ajunngilaq fløji. Aap. Imaattorlik uatigussaat kisianni pisariaqartitsivoq målmandiat. Ilaana ikiorneqarnerusariaqarpoq. Målmandi pikkorissoq marluk. Norsaq HC-p arsartorivai taakkua ikiortuarneqarnerusariaqarput. Brian Kvist. Isertitami siulleq nuannaartupilussuupput ilai. Tassa oqaatigisinnaapajaalerparput maannakkut minutsit arfineq-pingasuinnaareersut målinik kingassutaasut 12-iupput. Norsaq HC-p angummanniarsinnaanera ilimanarpallaarunnaarpoq, taamaattumik GSS Pointinik marlunnik pissarsiussanngorpasippoq Rene Eriksen Petersen. Ai. Rene Qataatali. Takuuk. Asserluavippaa, assorsuaq Rene Abelsen Petersen ullumikkut aamma arsarluarpoq. Målmandiusut tamarmik Norsaq HC-mi inissilluaqqasarput. GSS 40 sinnerujussuarlugit isertitsisimassagaluarpoq. Målmandinut taama arsarluartiginngitsuuppata. Ila. Norsaq HC-miikkut. Taatsiaq Bruun Villadsen. Assigaasat qassissaarisimassanerpaat. Ai. Rundgang. GSS periarfissarsiorpoq. Assa sukkaq. Stine Kleist Møller. Tallimassaat isertitsivoq. Sukkaq. Ilaana unammilluarnerpaamik toqqaasussamut nalunarunartorujussuuvoq uani unamminermi kina toqqarniassanerlugu. Ila uanga aamma eqqarsaatigerujoorigaanni kinaasinnaanerani eqqoriarama. Iligiittut GSS-ikkut arsarput. Taatsiaq Bruun Villadsen tigooraangaatsiartorujussuuvoq. Kisianni aamma Taatsiap tigooraanera assersuilluarnermik pissuteqarpoq. Stine Kleist Møller. Inuujuk Ostermann Søholm. Qeqqanut asserluarneqarpoq. Tassa. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq, tummarlugu assersuisoqarsimammat GSS. Qungujooreerluni Lars Ole Lyberth. Qanormita? Iserusulaarsimassagamimmi immaqa aamma. Ila. Assaarsuaq una straffi tamaasa. Ila. Rene Abelsen Petersenip assernikuuai. Iluatsinngitsoq. Rene Pajuk torrak. Straffinut itigartitsisaqattaalaavissoq. Ila. Minutsit tallimaannanngulivipput. Immaqa aamma Rene toqqarneqarsinnaavoq. Ila. Ila. GSS-imi ikattoqarsimassagaluarpoq. Taama assigisaqattaartiginngitsuuppat. Ila. Rene Abelsen Petersen. Oh. Stine Kleist Møller. Taanna sumiikkaluaruniluunniit. Periarfissinaa torlualluartarpoq. Ila. Ilaana. Norsaq HC timeout. Qanormita? Maannamut tassa Stine Kleist Møller. GSS-ikkunni isertitaqarnerpaanngilaq. Ori ikappallaaraanni. SAK-ni ikinnerusinnaagutta. Ori nikingassutaa. Taava forsvarimi. Ajunngilaq massakkut fløji mattateqqilaaginnarlugit. Nuannisalertittooratsigit. Mattateqqinnerulaaginnarlugit. Målernikuuvunga sutorniarpugut. Ai, oqaaseqala. Under gang højre. Naluara initialigisoq bakki venstre. Vip. Under gang højre, vip. Venstre innassuaq. Ai, mål, mål, under gang højre. Massakkut hurtigmit. En, to, tre. Yes, Norsaq HC aatsaannguaq eqqartuinerat, paasinarpoq ilaa. Ilaa. Uani ajorsaraluarunilluunniit suli bronzenniunnissamut angussinnaavut, taamaattumillu maanna nalinginneq arlaatigut SAK-mornikuunnginnami suli aamma taakku SAK-kkut aamma marloriarlutik ajorsarnikuugamik. Taamaattumik SAK-lu unammersualeriingaatsiarsimassagunut nalinginnginnertoqassappallu målit apeqqutaaleriaannaammata. Ilaa, suu, taanna. Taamaattumik målit nikingassutaasut amerlavallaannginnissaat anguniarpaat. 14-inik massakkut kinguaqqapput. Ammarujussuarluni. Aqqanuka Reimer sakkortoorsuarnik kisaatitsinikoq aamma maannakkut pulalluni isertitsivoq. Aamma Norsaq HC sukkatereerlutik. Aa, ai. Isertinngitsoorpaa. Rene Eriksen Petersen. Aassaa torrak. Renep isertitami arfinilissaa taama maannakkut nunaqqatigiit isertippaa. Stenilu måliminni naligiipput. Ila. Målit nikingassutaasut 14-it, minutsit pingasuinnanngunngujooriartulerput. GSS qularnaatilluinnartumik pointinik marlunnik pissarsilerpoq, taamaasillunilu aamma finalimut anngunnissaq qulakkeeraluttuinnarlugu. Tassa unamminerit angutini tulliuttut eqqarsaatigissagaanni Nagdlunguaq ullumikkut arfineq-pingasunut unammisussaavoq. Taakkua ullumikkut unamminerminni pointinik marlunnik pissarsissagunik finalimut qulakkeerinnittussaapput. Tassa GSS-ip unamminissaa eqqarsaatigissagutsigit aamma Nagdlunguamut unammisussaareerput taakku, taavalu aamma GSS-ip unammisussaavaa, Nuuk arfininngorpat aamma taanna aalajangiisooqataasinnaavoq kikkut finalimut anngukkumaarsinnaanerannut. Tassa Nagdlunguaq Nuummut ippassaq unamminerup pikkunaqisup ingerlanneqareernerani pointinik marlunnik pissarsinikuugami. Aamma. Marluukkamikku. Suu. Titarnerlu tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu assersuisoqarsimammat. Saatsiaq Lundblad anneqqarpasippoq. Miloriukkamikku ersarippallaalaarpoq. Una straffinik isaatitsinikuulluarpoq Mads Henrik Jakobsen. Ai. Ai, misiligaluarpoq. Kisianni aamma ajunngilaq misilioraalluni. Sten Møller. Sten Kleist Møller. Isertissimagaluaruni utorrarujuussigaluarpoq. Rundgang GSS. Inuujuk Ostermann Søholm assersorluarneqarpoq. Ai. Aamma Sten Klaas Møller uterluarpoq. René Eriksen Petersen. Ai. Oh. Minutsini marlunni orluarsutippaa. Naa. Ajorpoq. Tassa taanna ulorianartoq pinngitsoortinniarlugu minutsini marlunni anisitaasoqartarpoq. Ajorpasinngilarmi. Ajoqusernerit pinngitsoorniarlugit. Suu. Malittarisassat sukaterneqarnikuupput. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen, 2 minutter til indspark. Tassa Norsaq HC-kkut minutsinik anisitaasui arfiniliupput, ataguuna inuusuttortaat. Qanormigooq. Aamma. Aammalu tassa. Ummari. Ila. Straffinik pisassaanngivissorpoq. René Abelsen Petersen. Unammilluarnerpaatut toqqagaariasaassappat tupinnartuliaasussaanngilaq. Illuatungaani GSS-ikkut iligiittut arsarluartorujussuupput. Taatsiaq Bruun Villadsen aamma tigooqqaalluarpoq, assersuisuni ikiorluarneqarnerminik pissuteqarluartumik aamma. Saassussinermi Sten Klaas Møller piumasartuuvoq. Aammalu uani soorlu takugissi sukkalluinnartumik ammaasiniaqattaartarpoq. Inuujuk. Aammalu isertillugu. Ostermann Søholm siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit ataasiinnanngorpoq. Målinik nikingassutaasut 15-it maannakkut. Unamminerup naammassinissaanut. Taakkua ikinnerpaffianitinniarsarivaat aammalumi. Isertippaa. 14-iinnanngortippaat. Malik Rosing tallimassaat isertitsereersoq ai. Nakkaserluarpaa Pele Lyngip. Nakkataajusimassappammi. Ila. 25-40. GSS-ikkut ippassaq aamma 40 angullugit isertitsinikuupput unamminerminni. Meeqqat sukkasoorimik sekundit. Ila. Pisippalukka. Arsartut ulapisilertoorpaat. Ila. Tassa unammineq una naammassivoq, taamaasilluni GSS finalimut naammaginnilerpoq, taamatut oqarsinnaagutta Nuummut unamminissaata apeqqutaalerumaarpoq Nagdlunguamullumi. Maannakkut aamma ukua Norsaq HC-miut marloriarlutik unammereernerminni suli pointinnassimanngitsut imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagaasoq kinaanersoq paasiumaarparput. Uani tunniussisuussooq nunanut allanut unammisartuni pingaarutilimmik inissisimalluartartoq Minik Dahl Høegh. Arsarluarnerpaamik tunniussinermi tunniussisuussooq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-imi nummer 2, Lars Momo Jeremiassen. Ai, aamma Jukki, iserluarnikuuvoq. Suu. Inuusuttaat. Ila. Lars Momo Jeremiassen, uani unamminermi unammissuarnerpaatut toqqarneqarpoq. Suu. Pilluarit Lars Momo, assammillu arsarnerup silarsuaani inersimasunut tikilluangaarit. Ila. Neriuppugut suli takusaqattaartuaannassallutit. Unamminerup tullia aallartilerpat nunaaqutaq arfinermut. Malinnaaqqinniarisi. Maanngaanniit nipangaallalaarpugut.